Le souffle court, la gorge nouée, à nos secours juste voilés. Et ce cri qui naît, brut, mais ne sort pas comme s'il vivait simplement en moi. Si personne n'entend, il se voit dans mes yeux, dans mon corps qui se tend, attendant quelque mieux. Un geste ou une parole qui me ferait être bien, une main ou une épaule où déposer mon chagrin. Cela tient à si peu de choses, fragilité de chaque instant. Saisir le moindre pan de rose pour égayer le gris restant. Et s'il suffisait tout simplement de partager là, selon l'envie, la chaleur, le sourire, un moment qui nous ferait nous sentir en vie. Je saisis le fil d'une vérité qui ouvre mon âme à l'âme des autres, qui redonne espoir en l'humanité, alchimie des chagrins qui sont les nôtres. Toi ma sœur, toi mon fils, levons-nous, regagnons notre liberté. Où va le monde, à quoi rêvons-nous, mais où est donc notre fierté? Avant même de pouvoir parler, notre voix s'est déjà chantée. Avant même de pouvoir marcher, notre corps s'est déjà dansé. À peine nés, nous sommes emportés dans une vie dissolue. Pourtant, c'est la terre qui nous a portés, et d'elle viendra notre salut. Et si tout était déjà écrit, nous savons le pas, la danse. Et s'il suffisait juste d'un cri pour briser notre silence, avant même de pouvoir parler, notre voix s'est déjà chantée. Avant même de pouvoir marcher, notre corps s'est déjà dansé. Nous sommes des yeux, des mains, des voix, nous sommes l'humanité. Ensemble ouvrons une nouvelle voie, fermons la foire aux vanités. Il nous suffit de nous souvenir que nous sommes tout-puissants. Laissons nos racines refleurir, soyons fiers d'être vivants. Avant même de pouvoir parler, notre voix s'est déjà chantée. Avant même de pouvoir marcher, notre corps s'est déjà dansé. Avant même de pouvoir parler, notre voix s'est déjà chantée. Ah, avant même de pouvoir marcher, notre corps s'est déjà dansé. Faire humanité. Être ensemble, oui. Mais comment? L'espèce humaine est en faillite. Tout raisonnement prend la fuite. Devant le pouvoir de l'argent, nous devenons un continent. L'espèce humaine est la seule espèce. Acier la branche sur laquelle sont posées ses fesses. Consommer, jeter, racheter, manger, abuser, se saouler. Nous vivons dans l'excès alors que tout vient à manquer. Faut arrêter de gaspiller, n'imprimer que si nécessaire. Sauver des hectares de forêt, arrêter d'asphyxier la terre. Mais comment donner le déclic à des accros de l'écran à cran, à tous ces geeks addicts au clic qui vivent leur vie à contre-temps? Revenir à l'essentiel, ok, mais est-ce encore possible? Nous sommes parasités, anténés, radiés, devenus des autonuisibles.
Encore une nouvelle paire de pompes, un sac à main, un énième fut. Arrêtez-moi si je me trompe, que l'homme naturel me réfute. C'est vrai que l'on se crée des besoins, qu'on le vivra avec beaucoup moins. Faut-il apprendre à se priver pour éviter d'être blasé? Quand le réseau est saturé, réapprendre à se déplacer, dire en face, ne plus se cacher, se regarder, communiquer. Revenir à l'essentiel, ok, mais est-ce encore possible? Nous sommes parasités, anténés, radiés, devenus des autonuisibles. Que faire, je suis au désespoir. Y a rien à la télé ce soir. Lire un bouquin, ça va pas, oh, je pourrais devenir un télo. Si tout se perd, tout se délite, si même les cerveaux sont en fuite, que restera-t-il à la fin quand nous serons tous des crétins? Alors courage, ne fuyons pas, rapatrions tous nos neurones qui passent de vie à trépas en regardant passer les clones. C'est maintenant qu'il faut réagir, forcer les portes, ouvrir les vannes, laisser nos émotions sortir avant que notre espèce se fane. Les rencontres sont ainsi faites qu'elles ont toujours à nous apprendre. On a tous ou on a toutes un voisin, une amie qui est, pour notre bien, toujours de bons conseils. Les bien-pensants voient chez les autres ce qui est 10 fois pire chez eux. Ils ajustent un peu en apôtres d'une religion qui a pour Dieu un être nommé perfection, qui n'a de parfait que le nom. Les bien-pensants, les bienfaisants, compatissants, sans mer de temps. Ils seront toujours les premiers à appuyer où ça fait mal, d'un air compatissant, peiné, attendant la levée du voile sur ce qui fait notre malheur et les comblera quelques heures. Les bien-pensants, les bienfaisants, compatissants, sans mer de temps. Et ça vous fait sentir minable, ça vous regarde de bas en haut, tout ça avec cet air affable, plus parlant que le moindre mot. Il faut alors garder en tête que juger ne rend pas moins bête. Les bien-pensants, les bienfaisants, compatissants, sans mer de temps.
Ces gens qui donnent envie de mordre me renvoient à ce que je suis. Un être, une vie en désordre, parfois adepte de l'oubli. Mais vais-je enfin un jour comprendre, mieux vaut faillir que de se rendre. Les bien-pensants, les bienfaisants, compatissants, sans mer de temps. Les bien-pensants, les bienfaisants, compatissants, sans mer de temps. Et puis un jour, j'ai décidé de ne plus me laisser dicter mes comportements, mes envies. Je déciderai de ma vie. Il a été long le chemin, il ne s'est pas fait en un jour. D'ailleurs, suis-je arrivée enfin, j'ai sûrement fait des détours. Mais je m'approche de mon but au fil du temps et des rencontres, et si parfois encore je chute, je grandis. Ça, je m'en rends compte. L'enfant qui dort au fond de moi, un jour, s'est sentie transparente. C'était il y a longtemps déjà, mais je reste aux aguets, prudente. Comment ne pas s'abandonner? Comment croire à ce que nous sommes? Comment apprendre à se donner ce que l'on n'aura de personne? Il n'y a pas trop d'une vie pour prendre couleur, consistance, pour dessiner sur le lavis les contours de ce que l'on pense. Enfant déjà de quelques ans, premier souvenir et tu sens les regards en coin, les non-dits, tout ce que déjà tu maudis. Et tu trouves la vie méchante, la transparente. Adolescente, amour déçu, tu te laisses marcher dessus. Quand il te dit que tu n'es rien, tu serres les dents sur tes poings. Tu veux être aimé, tu déchantes la transparente. Passe les ans, la vie te mord. Tu veux crier, mais rien ne sort. Le vent fait rage et sous les flots, tu retrouves le fil des mots. Ta poésie est une amante, la transparente. S'il y aura d'autres regards, d'autres écueils ou marées noires, tu es debout et vent de face. Tu as enfin trouvé ta place. Alors pour exister tu chantes. Ah,
tellement de rencontres, de possibilités, course contre la montre et probabilité. Nos choix ne sont parfois qu'ersatz de nos envies et nous perdons la foi qui nous maintient en vie. Relevons donc la tête et gardons le front haut. Et si le sort s'entête à nous tourner le dos, posons-nous des questions, laissons nos habitudes et quittons le bastion des grandes certitudes. Nous avons un problème, je crois. Oui, je suis OK pour ça. Ah, et moi j'ai pas de capot. C'était moi le problème. Je vais boire un peu pour fêter ça. J'ai la main qui tremble maintenant. C'est terrible. Posons-nous des questions, laissons nos habitudes et quittons le bastion des grandes certitudes. La peur n'évite pas le danger, ça j'ai beau me le répéter. Je suis quand même tranquille ici, bien calée dans ma petite vie. On sait ce que l'on perd, jamais ce que l'on gagne. Et la moindre barrière nous semble une montagne. Pourtant un jour il faut sauter, braver le vide, l'incertitude, ne plus savoir, ne plus penser, bousculer nos habitudes. Alors à ce prix, on peut renaître enfin, redécouvrir la vie, ce qu'on croyait éteint. On se rend compte qu'on est libre, sans ces attaches, ces faux semblants. Alors tout à coup on est ivre de liberté, de vie, de vent. Fuir devant soi-même est bien trop facile. Si on s'en donne la peine, alors tout devient possible. Fuir devant soi-même est bien trop facile. Si on s'en donne la peine, alors tout devient possible. C'était là le capot 2. Il était en avance. Laissez-moi vous raconter les voleurs de temps. Les yeux dans les yeux, ils se faisaient face.
On eût dit un reflet dans une glace. Il s'était promis de prendre le temps de se découvrir, lentement, longtemps. Ils se découvraient, leur peau se touchait du creux des mains, doux frottement d'archet sur les cordes tendues d'un violon en émoi que l'on ferait pleurer pour la première fois. Il s'était promis, mais il est des heures que l'on sait porteuse de tant d'ardeur, ces heures qui font les plus grandes joies et que l'on attrape du bout des doigts. Ils fermaient les yeux, sans un mot, tactile. Leur corps jouait une danse volubile. Ils s'étaient promis, puis vint la passion. Ils ont pris le temps, mais à leur façon. Un jour d'octobre, elle se souvient. Un jour d'octobre, tout lui revient. Le bruit, la fête, soudain elle l'aperçoit. Le pull qu'elle prête, il avait froid. Mais était-ce un rêve? Dehors, le ciel est gris. Elle se relève et sort, elle sourit. La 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 les mains qui frôlent, les mots qui touchent, les phrases drôles et qui font bouche. Elle revoit le rire dans ses yeux, le son de sa voix, sa main dans ses cheveux. Mais était-ce un rêve? Dehors, le ciel est gris. Elle se relève et sort, elle sourit. La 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 les notes dansent sur la portée. Elles repensent à leurs étés, à leur guitare, aux cordes mélangées. Il se fait tard, elle doit ranger. Mais était-ce un rêve? Dehors, le ciel est gris. Elle se relève et sort, elle sourit. La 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 J'adore ton corps. Tu m'apprendras comment faire pour l'adorer. C'est tout simple. Écoute-moi te dire que je l'aime.
chercher ailleurs ce qu'on a sous les yeux. On voudrait le meilleur alors qu'on a bien mieux. On jalouse les autres, on leur envie leur vie, sans penser que ces autres nous jalousent aussi. Jalouse, jalouse. Jalouse blues. Mais l'on est ainsi fait qu'on ne voit que l'absence. En grand insatisfait, on comble ses carences. Plus on a, plus on veut. Loi de la surenchère, je l'aurai, c'est mon vœu. Et tant pis si c'est cher. Jalouse, jalouse. Jalouse blues. Il est encore temps de sortir de notre ornière, d'ouvrir un peu les yeux et d'ôter nos œillères. Jouissons de cet instant, de ce qui nous entoure. Prenons un peu le temps de vivre au jour le jour. Jalouse, jalouse. Jalouse blues. Parce que nos différences sont le terreau du monde, que les chiens de faïence sont la folie qui gronde. Arroser son jardin est un geste essentiel, car l'herbe du voisin peut être artificielle. Jalouse, jalouse. Jalouse blues. Jalouse, jalouse. Jalouse blues. Peut-on juste vieillir en paix, sans injonction d'être parfait, sans injection d'artificiel, sans remise à jour logicielle? À mesure que le temps passe, je sens que se réduit l'espace entre mes années séduction et ma date de péremption. Dans le poids des mots, des regards me parvient le manque d'égard, poids d'un monde de l'apparence où la beauté seule a sa chance. Encore faut-il s'entendre sur ce mot beauté, qui nous assure un corps sublime sans défaut, quitte à parfois user de faux. Parce qu'on fait comme on peut, que le sablier s'égrène, parfois on se ment un peu, on voudrait que la vie freine. Et puis un jour, on lâche prise, ou pas, et on aura fait de son mieux. Et puis un jour, on devient vieux, ou pas. La vie est pleine de surprises. Être naturel, c'est bien mieux. À quoi servent tous ces artifices? On fait croire qu'on a les yeux bleus, pas une ride de la peau bien lisse, mais au fond on ne change pas. Tout ça n'est que supercherie, et on se sert de ces appâts pour
attirer les flatteries. Vanité, orgueil, même si ça me coûte, je veux qu'on m'adule et qu'on me désire. Tout ce tape à l'œil ne vaut rien sans doute. Constamment, la pendule continue son délire. Les cheveux blancs, je ne connais pas. Moi, ma couleur, c'est acajou. La peau qui brille, très peu pour moi. Alors je me poudre les joues. Mais au fond de mon lit le soir, démaquillée, humanisée, je me raconte des histoires pour oublier ce que je sais. Vanité, orgueil, même si ça me coûte, je veux qu'on m'adule et qu'on me désire. Tout se tape à l'œil, ne vaut rien sans doute. Pour aimer, c'est ridule, rien de mieux qu'un sourire. Que cherche-t-on à se prouver en se drapant de certitude? Avons-nous fini de rêver à l'amour dans la plénitude et à tous les contestataires pour qui le naturel est fade? On a l'âge de cette artère, mais la beauté de son œillade. Vanité, orgueil, même si ça me coûte, je veux qu'on m'adule et qu'on me désire. Tout se tape à l'œil, ne vaut rien sans doute. Soyons moins crédules, acceptons de vieillir. Chasser le naturel, devenez mégalo. Passent les jours et les semaines, passent l'amour et les saisons. Nous étions rois, nous étions reines, au royaume des illusions. Si tu crois que je vais attendre que tu daignes me répondre, l'œil humide et le cœur tendre à me morfondre, si tu penses que mon existence est dédiée à prendre racine et n'a pas de consistance sans ta présence divine, tu te fourvoies, tu te fourvoies. Dis-toi, mon gars, que je n'ai pas besoin de toi. Si tu crois que ça me blesse quand tu décides sans moi dans ton agenda d'altesse les jours où l'on se verra, si tu souris à l'idée que je me ronge les pognes parce que t'as pas validé mon souhait que l'on se téléphone, tu te fourvoies, tu te fourvoies. Dis-toi bien mon gars que je n'ai pas besoin de toi. Si tu me penses perdu quand tu n'es pas près de moi, la vie est bien trop ardue pour une fille en émoi. Si tu crois que je m'ennuie, que le temps est à l'arrêt, que mes secondes sont des nuits chaque fois qu'on est séparés, tu te fourvoies, mais pas tant que ça. Mais ça, tu vois, je ne te le dirai pas.
On est déjà demain. Je l'attendais ce jour et me disais qu'enfin ça passerait. Erreur. La peine est toujours là, avec elle les doutes. Pour qui sonne le glas? Mon âme est en déroute. Je tremble d'impuissance devant tant de folie, impossible jouissance de ma vie si jolie. Là, je perds les pédales, je perds pied, et parfois, consciente du dédale, me vient un grand effroi. Je me noie et j'étouffe, asphyxiée, à court d'air, et mes pensées s'engouffrent dans des spirales noires. Je connais la méthode, aussi la théorie, et ce matin à l'aube, je prendrai l'euphorie comme robe de chambre, puis je m'habillerai d'un sourire tout d'ambre au chaud reflet doré. La vie est un cadeau. Si je suis de passage, je pose mon fardeau et farde mon visage de la douceur du temps. Tirer un trait, régler les choses, me mesurer à mon passé, toiser ma vie en rose. Peser le contre, le pour, m'en balancer. Est-ce que je fais le poids? C'est lourd, je n'en ai pas l'once d'une idée. Carrefour, quelle voie? Autoroute, facilité. La ligne est toute tracée. Ma vie sous GPS. Carrefour, quelle voie? Les chemins de campagne, les virages, les montagnes. Pas de voie de détresse. Sauter le pas, prendre mon envol, me jeter dans le vide, me rattraper au vol. Qu'est-ce que je décide? Laisser tout tomber ou recoller les morceaux, rafistoler ou repartir de zéro. Carrefour, quelle voie? Autoroute, facilité. La ligne est toute tracée. Ma vie sous GPS. Carrefour, quelle voie? Les chemins de campagne, les virages, les montagnes. Pas de voie de détresse. Le choix m'appartient. Nul autre que moi ne tient mon destin entre ses doigts. Carrefour, quelle voie? Autoroute, facilité. La ligne est toute tracée. Ma vie sous GPS. Carrefour, quelle voie? Les chemins de campagne, les virages, les montagnes. Pas de voie de détresse. Carrefour, quelle voie? Autoroute, facilité. La ligne est toute tracée. Ma vie sous GPS. Carrefour, quelle voie? Les chemins de campagne, les virages, les montagnes. Pas de voie de détresse. Les mots sont posés. Ça y est, j'ai osé. Tu restes ou tu pars, c'est toi qui décides. Moi, je suis sans phare, la pensée lucide. J'ai défait le nœud qui serrait mon cœur à grands coups de pleurs, de cris intérieurs.
J'ai tout déchiré, le voile hypocrite, la toile à virer, voilà qu'elle s'effrite. Les couleurs font place au gris anthracite et mon sang se glace. Un accord tacite avec mon passé me saignait la bouche. Mais je suis lassée. Notre histoire débouche sur un cul-de-sac. Aujourd'hui, je sais. Je sais ma valeur. Je sais mes envies. Je sais ma chaleur quand je suis en vie. Si je meurs alors de petite mort, à cette fin seule, je donne mon corps. Les mots sont posés. Fini de trembler, d'attente ou d'angoisse et de quémander une infime place. Je vaux mieux que ces mots goutte à goutte. J'en ai plus qu'assez, plus de place au doute. Tu restes ou tu pars, ça dépend de toi. Si tu restes par hasard ou par choix, je t'ai exprimé mes incontournables. Ils sont imprimés et non négociables. Considération, respect, empathie, communication et tendresse aussi. Que l'on soit nous deux ou qu'on soit 40, ces besoins n'acceptent pas de variantes. Et si ça te semble par trop extrême, si ton être tremble à ces mots suprêmes, dis-toi qu'ils sont ma sensibilité, font partie de moi et sont délités par trop de souffrance. Alors c'est assez. Avant d'être rance et de me tasser, je mets le holà. Je crie au hors-là. Je mets hors de moi, c'est hors de des moi. J'apprends le respect. J'oublie les « et si ?» Je veux être en paix. Ça commence ici. Quand je m'aime, je suis belle. Pour moi, j'irai au bout du monde. Il me pousse des ailes. Et alors, pas une seconde, je me demande pourquoi je vis. Quels sont mes besoins, mes envies. Je suis simplement à ma place et ne me mens ni ne me lasse. Quand je m'aime, je suis celle qui fait refleurir l'horizon. Mes émotions ruissellent et alors pas une raison ne vient tempérer mes ardeurs. Je ne connais plus que ces heures qui font le soleil de mes nuits, chassent mes sommeils, mes ennuis. Quand je m'aime, j'ai la foi, je suis mon cœur, mes ressentis. Quand je m'aime, j'ai parfois l'âme qui a déjà senti que pour retrouver mon chemin, je n'ai qu'à me tendre la main. Quand je m'aime, je suis telle que je voudrais toujours me voir. Dans mes yeux, l'étincelle, entre mes lèvres, cet ivoire qui mord la vie à plein amour, qui dit encore, qui dit toujours, qui envoie promener ses peurs avec un sourire ravageur. Quand je m'aime, j'ai la foi, je suis mon cœur, mes ressentis. Quand je m'aime, j'ai parfois l'âme qui a déjà senti que pour retrouver mon chemin, je n'ai qu'à me tendre la main. Quand je m'aime, je suis belle pour moi, j'irai au bout du monde. Il me pousse des ailes et alors, pas une seconde, je me demande pourquoi je vis. Quels sont mes besoins, mes envies. Je suis simplement à ma place.
Tu peux faire tous les voyages et visiter tous les pays. Le plus merveilleux paysage est là, en toi, bien à l'abri. Seulement, pour le découvrir, il te faudra prendre le temps. 1000 portes sont à ouvrir. Derrière chacune, un printemps. En toi se trouve l'univers, le vent, les étoiles, la mer, la terre, la glace et le feu, le soleil, la lune et les cieux. Le vrai voyage, mon enfant, c'est celui qu'on fait en dedans. C'est celui qui te mènera à ce trésor qui dort en toi. Si ton cœur est ton pays, tu seras partout, chez toi. Puisque tout change, puisque tout part, je te donne la lumière du matin qui se lève, la clarté de la lune qui luit dans la nuit. Tu courais dans les prés, l'âme libre, insouciante, le vent dans tes cheveux. En riant, tu dévalais les pentes. Puisque tout change, puisque tout part, je te donne la lumière du matin qui se lève, la clarté de la lune qui luit dans la nuit. Puis le temps a passé et le vent bien plus fort a soufflé, emportant ton passé. Et devant trop d'efforts essoufflés, puisque tout change, puisque tout part, je te donne la lumière du matin qui se lève, la clarté de la lune qui luit dans la nuit. Si tu lèves la tête, tu verras les enfants devant toi, les enfants, l'âme libre qui court et rit aux éclats. Puisque tout change, puisque tout part, je te donne la lumière du matin qui se lève, la clarté de la lune qui luit dans la nuit. Car la vie, c'est parfois partir. La vie, c'est parfois mourir. Mais la vie, c'est aussi sourire. Oui, la vie, c'est aussi sourire. Tellement d'amour peut passer dans un regard.
ouvrez bien les yeux. Merci pour votre écoute. Alors j'ai quelques petits remerciements à faire qui me tiennent vraiment à cœur. Vous avez pu rencontrer mon ami et fabuleux guitariste Daniel Rebière qui a eu la... Enfin voilà, merci Daniel. Je vais me faire des grandes phrases. Merci. Quand je suis émue, je fais des grandes phrases. Je tiens à remercier le collectif du Printemps des Poètes d'Angers. Plus particulièrement dans ce collectif, le groupe d'écriture Encre, que j'ai eu l'occasion de rencontrer, dont j'ai eu l'occasion de rencontrer plusieurs membres, et plus particulièrement encore la personne d'André Martin, qui est là et qui, comme il a pu vous le dire, que je connais depuis quelques décennies et qui m'a accompagnée sur le chemin jusqu'à aujourd'hui. Donc un grand merci d'aider, voilà, d'être là. D'abord, pour tous les deux, hein, Marlène, Daniel, vous avez incarné véritablement le thème du Printemps des Poètes de cette année, la grâce. C'est finalement une déclinaison de la grâce, c'est la gratitude que nous pouvons avoir à votre égard. Merci. C'est partagé, merci. Peut-être ou peut-être pas, quand on est sur scène, il y a tout un travail d'installation en amont. On avait la chance aujourd'hui d'être entouré par une jolie équipe. Dans cette équipe, Marie Roulier qui s'est occupée de l'éclairage. Un grand merci Marie pour ta présence. Derrière la caméra qui est juste au fond de la salle, vous avez Jolion. Un grand merci Jolion d'être là. Régie, encore derrière Jolion, vous avez Stéphane. Merci Stéphane. Dans cet auditorium, et je remercie au passage évidemment la ville d'Angers et le musée des Beaux-Arts de nous mettre à disposition cette jolie salle qui est très agréable. Je ne sais pas de votre côté, mais d'une autre, elle est très agréable en tout cas. Et voilà, et puis alors, Dédé vous a un peu vendu la mèche tout à l'heure, mais j'avais effectivement envie de vous faire part de cette naissance de mon petit premier recueil de poésie qui est sorti de presse hier après-midi, donc il est vraiment tout frais, tout neuf. C'était l'occasion de l'avoir pour aujourd'hui. Il reprend tous les textes lus et chantés, enfin récités et chantés que vous avez pu entendre aujourd'hui, ainsi que d'autres textes. Voilà, de la rencontre de l'autre à la rencontre de soi, donc c'est vraiment la version écrite du spectacle que vous venez de voir. J'en ai quelques-uns dans cette jolie petite valise, donc n'hésitez pas. Et puis, avant peut-être d'échanger, on a envie de vous chanter une dernière petite chanson de rencontre, si ça vous dit. Et cette chanson-là raconte l'histoire de la rencontre d'une miette et d'un confetti.
Laura le voit, elle lui sourit, le dévore de ses yeux noirs, savoure d'avance son délicieux repas de ce soir. Rien ne lui survit, pourtant soudain elle doute. Monsieur Confetti, mais ses sens s'en déroutent. Un seul regard leur a suffi pour comprendre leur destin. Une miette et un confetti ensemble ne font qu'un. Para